ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅꯔꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯨꯇꯨꯋꯥ ꯕꯍꯥꯗꯨꯔ ꯍꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯃꯁꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯤꯡꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏꯕ ꯑꯃ ꯕꯪꯒ꯭ꯂꯥꯗꯦꯁꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯤꯇꯩꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯄꯨꯔꯦꯜꯅ ꯌꯥꯎꯕꯤꯕꯗ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯌꯥꯟꯃꯥꯔꯗ ꯆꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗꯩꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯕꯪꯒ꯭ꯂꯥꯗꯦꯁ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯂꯩꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯤꯕ ꯆꯣꯔꯣꯟ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯈꯣꯒꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯩꯁꯥ ꯐꯪꯗꯕꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯁꯤ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯟ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯕꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯝꯖꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯇꯤꯝꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯛ ꯆꯔꯥ ꯑꯃ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯀꯝꯄ꯭ꯂꯦꯛꯁꯀꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯂꯧꯔꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯣꯏꯅꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯁꯪꯕ ꯑꯃ ꯂꯧꯕꯤꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯆꯥꯅꯁꯨ ꯁꯤꯟꯁꯤꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯋꯥꯀꯠꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯆꯪꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯅꯔꯒ ꯑꯣꯖꯥꯅꯁꯨ ꯅꯆꯥꯅꯁꯨ ꯁꯤꯡꯁꯤꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕꯤꯗꯧꯔꯤꯕ ꯀꯣꯝꯄ꯭ꯂꯦꯛꯁꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯃꯗꯨ ꯈꯛꯇꯪ ꯑꯩ ꯑꯍꯟꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯗ ꯃꯗꯨꯅꯤ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤꯀꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯁꯤ ꯕꯥꯇꯣꯟꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯔꯥ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯍꯌꯦꯡꯁꯨ ꯂꯩꯁꯅꯨ ꯍꯪꯆꯤꯠꯁꯨ ꯂꯩꯁꯅꯨ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯣꯏꯅ ꯁꯪꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡ ꯅꯁꯨꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯑꯩꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝꯇ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯦꯟꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒꯤ ꯄꯦꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ 10 ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯤ 2 ꯑꯃ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ 2 ꯑꯃ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤ 12ꯗꯤ ꯄꯨꯜꯂꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯝꯖꯔꯤ ꯖꯥꯏ ꯃꯥꯟꯗꯣꯞ 3ꯗꯨꯔꯣ ꯆꯠꯁꯤꯅꯦ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯆꯠꯁꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦ ꯁꯦꯡ ꯊꯥꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯌꯥꯕ ꯆꯠꯁꯤ ꯌꯥꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯌꯥꯎꯁꯤ ꯆꯠꯁꯤ ꯌꯥꯏ ꯌꯥꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯅ ꯌꯥꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯚꯔꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯝꯄ꯭ꯂꯦꯛ ꯊꯝꯃꯤꯗꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯁꯤꯒ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯠꯆꯗꯦꯀꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅꯦ ꯆꯠꯇꯦꯅ ꯄꯤꯕꯗꯣ ꯀꯃꯤꯇꯤꯒꯤ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯥꯎꯗꯅ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ madu mangai jare ko aya ai ka sumai job se aya ai natra su anga chile chalu base chile se chale na tam la padu na ragadi belu ma hangin natra amali ne ai ko da ni ne tha ni ta ki na ga ka ki na ga ka le ai ai ko ba mama ko ai khandre natra kana ai se ayuk tane ai hangi ayuk se tane mate kara moi chang mate chang mate se jai ha ko jai adudi asoi badi atre madam di cham chana to tare pungani ko ki madam hayeng pungani da pungani ai di ne moi keno da ai madam do ki ani do mo sheno natraga ado mo sheno kai ya ba hayeng ja bi hayeng lai ma phong se dara ne dara ma chu chu ga try chu ga dai paro da da sa di hayeng che pung amada lo shalaga adugi nangbai di adugi di sinbiro ekoi gi ada lai thopadi adre sara ge da lapadi hayeng chile chalak lak toi ni chile chatti sina thangja numita adoi di kali numi na kon ta di ta ozai na hai sina hayeng sindio haba hayeng che hayeng se moi pung dara dagi lai ke no to bai to tauraga harang tu man ka moi se loisalani dana aduga complete manung da complete ko yung matan yana close order ba lai ka ba siga haije ba akoi pabung mane chatto je tang kun ni thoe kun tare nipan na hai kun tare da satoi ba aduga kun ni pan gi flight se flight gi lo ka thai ro kun tare to le di manung si akoi na adugi ma ka mun le ta ba le ha di masidi hayeng di tang kun mangani dai di tang kun taruk dana ozai se sile chalura la ani adu lakpat nung dang si moi kun na japoi ko da se da tha ki nung de di se masi chak ama nung dang du chile thang je sing ra se mo dai no mai jing nung mai di di koi thok kung kya da kun adu ki program de schedule se lai ka na koi bu di le hom je
hawai no Lani ne yengoi na. mai mai ni sigi ai hawai to hawai no wor su ya ko mu chi na ki jam ne ko tu noi nga nu kai kai ko o pa de mu chi ne ilon ma hawai ma Ora ini hayang sangdrami na wala ito. Hayang ikaw siya. Tauro sih kayo na hayang ngatur di mata nila. ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯥꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯌꯦꯡꯁꯤ ꯗꯦꯂꯣꯡ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯣꯏ ꯐ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯦꯗ ai ko di pi wai mai ma ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯗꯦꯂꯣꯡ ꯐ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯀꯛꯅꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯕꯥꯔꯣꯗ ꯆꯥꯅꯤ 11ꯗ ꯆꯥꯅꯤ 10ꯗ ꯆꯥꯅꯤ